Hello, it's your boy the Public Boy. I'm kuri as one media. Nkuko bisanzwe. So guys, mumeze neza, mumeze fresh. Uyu munsi mbazaniye inkuru ya Big Fizzo na Monia Fleur. Yani inkuru ikiri mu bantu iko isirikira. Bariko baribaza ikintu coba kiri hagati ya Monia Fleur na Big Fizzo sana, kuko basigaye bakora ibintu mengo bishaka kumera co kimwe. Ari kuduzanya ku ma stage baririmbana muribuka ko bakora indirimbo Feb. Ubu naho ikintu ndabazaniye ni ikintu abantu baguma bambaza sana, bambwiye ati kubera iki ibintu Monia Fleur asigaye akora umengo biva kwa Big Fizzo, kubera iki? Akarorero babonye stati Big Fizzo yanditse avuga ngo 2024 ni mwendo wa Swahili songs. I don't want peace, I want a problem. Bisigura ko uwo mwaka wa 2024 ari umwaka wo gusohora indirimbo ziri mu Kiswahili gusa. Ziri mu Kiswahili, bagira bagarukane buja flavor yake. Ikintu caciye gitangaza abantu rero nuko na Monia Fleur ndimbo yaraye asohoye Ananipenda nayo yaje iri mu rurimi rw'Igiswahili. Abantu baca bagaruka bariyumvira ni ya stati Big Fizzo yandika canke ni Monia Fleur nyene ari plan ziwe. Yo bariwe yamuhanuye kuririmba indirimbo z'Igiswahili. Abantu bibandanya kubacanga nkuko bivanye n'ukuntu bari basigaye bakora ku ma stage. Bari baduzanya Big Fizzo aduza Monia Fleur bakaririmba performinga muri indirimbo February yabo. Abantu bariyumvira none iyo basigaye ari umuhanuzi wiwe canke Monia Fleur yoba yabonye stati ya Big Fizzo avuga ati nanje plan zanje no kuririmba mu Kiswahili gusa. Namakuru tukibatohoreza tumenye ikiri hagati yabo, tuzobabwira vuba. Mushikare kugumana nacu, mugire subscribe kuri As One Media. Mwari kumwe na